Шерип! Шерип! Хьалавола хьо. Варз хьаьхча хьаладовлуш ду. Шерип, ас тоьпе вайшин кхин оьшар йогӀун. ХӀаъ. Всё. Вайшин сий дийр. Хьалавала. Шерип хьалавела. Бойрхьа бу хӀинца хӀара бохуш. Шерип хьала дӀа ца волуш. Кхо сеца беш бара уьш. Иштта дуй? Я, реза хилла. АлхьамдулиллахӀ. Делахь ма дош до. Хьамид, марша вола. Хьалавала. ХӀара варз хьаьгӀа ю. Тахана август беттан 28-гӀа де ду. Галанчожский районехь йовзуш йолу хьехаш юкъахь уггар йоккха хьаьгӀа ю хӀара. Шена тӀехь талламаш бинчарах. Стохка Крымера еана экспедици яра. Хьалхаваьлла Геннадий Самохин бохуш, председатель Федерации спелеологов России волуш. Цара тӀехь талламаш бина хьаьгӀа юра. 58 метр лакха, 60 метр кӀорга аьлла. Цара иштта билгалъяьккхина. ХӀинца Галанчожский районехь иза хьалха ма-аллара, йовзуш йолчарна юкъахь уггар йоккха хьаьгӀа ю хӀара. ХӀинца цхьа диъ-пхиъ де хьалха тхо чудевлларг Варилон тӀехь ерг. Иза иштта хӀокхул жима ю, шолгӀачу меттехь хир ю и шен размерашка хьаьжча. Иштта меттиг ю хӀара. АлхьамдулиллахӀ. Варза хьаьгӀа ю хӀара. Кху чу вало дукха хан яра. Тахана сан лаам Дала къобал бина. Дала валийта кхуза. Хьала Мартан тӀера хӀокху кӀенташца. ХӀара ГаланчӀожехь йовзуш юкъахь уггар йоккханиг ю цкъачунна хьаьгӀа. 60 метр кӀорга, 58 метр лакхалла йолуш. Иштта меттиг ю хӀара, йовзуш хьалабуьйлуш, хьалагӀетташ вайн накъостий бу. ХӀара хьалаваьллачу цхьаъ ву Хьамид. Хьамид Пешхойский. Мокшанаш хьалабовла, хӀаъ. Иштта, илмаш. Нисло-кх. Нисло, хӀаъ. Ца делла, ца делла. Хаам хьан, хаьа хьуна. ХӀой! Варза хьаьгӀа ю хӀара. Дукха хенахь дуьйна оха кхача сатийсина йолу. АлхьамдулиллахӀ, тахана Дала кхачийти-кх вай кхуза. ХӀинца цхьа кӀира хьалха хьаьгӀ чохь яьккхина йолу оха видео чугӀоттийча, чӀогӀа иштта нехан интерес кхеттийра цу хӀуманна. Размераш хоьттуш мичахь ю, хӀара Варза хьаьгӀа ю, Варза басах йолуш Нашхахь. ГаланчӀожехь йовзуш йолуш хьехашна юкъахь уггар йоккханиг ю цкъачунна хӀокху сохьта. 60 метр кӀорга, 58 метр лакхалла а йолуш. Иштта тахана 28-гӀа де ду август беттан, иштта хӀокху чу хьаладевлла ду-кх тхо. Шерип, Хьамид, Ваха, Хаважа, со, иштта тхо пхиъ ву-кх тхо. Кхача луам дукха хан яра со кхуза. ЧӀогӀа цхьа шакепара исбаьхьа меттиг ю хӀара. Ваха, хьавалой ахь? АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Ма чӀогӀа пхьеро йина ю хӀара. Я АллахӀ, хьуна бу хастам. ХӀаъ. Иштта чу буьйш бу кхара сан накъостий. Иза кхана тӀаьхьа Дала мукъалахь, Дала вассийтахь со а вуссур ву. ХӀара варзга хьех. Шерип, хӀун аьлла хета шуна? Тахана арабаьккхинчу некъан дохко ма ца дойла шу? Алхьамдулиллах, ма дика ду и. Амин. Дела реза хуьлда. Дера гӀур ду шу, дист ма хила, Дала мукъалахь. Цига лазерный дальномер йиъна цу чохь иштта цхьа размерш юш хӀума дийр ду, Дала мукъалахь, вай. ХӀара кӀентий хӀинца чу буьйш бу-кх варзга хьаьхчира.